Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eid Mubarak. Zedún báiyain ókkol asó, bekkúnoré Eid Mubarak. Hás gorí Rohingya bái brother ókkol zará asó, bekkúnoré Eid Mubarak. Aziya beci, beci Allar mazé boro din, kúcir din, adoror din, behétor din raikké dé ér bútore aziya, aziya din. Kimoti dinor bútore aziya din. Añára kiyal goríyum bekkúne taalukat bec goríbolla buliyóre. Walaikum assalam. Taalukat bec goríbolla añára bekkúne kiyal goríyum din ibár mazé hás goríyóre. Macállah, macállah, onora lainor mazé zará aiccó, zará asó, Abu Shuaib, Anuar sáb, Abu Shuaib, Muhammad Sadek. Jazakallah khair, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Añára beci zoruri hotá, agottú hotá ziín asé iín hoi félai, yar baade incállah mazé mazé onorar hotá hóbor rakíyum, onora comment goró, share, like goró, ID re. Añárar point soler de yót zai. Fiçóttu lota hoi hoi zaite zaite mazé hodún time hái félai de híbare añára borkot gorí. Ken? Soler de yót zai. Añárar point hoddúrot soler de ehón NUG, CRPH, Rohingya Tatmadaw, zeto zator asé. Rohingya Tatmadaw zeto zator asé, añárar point híyan tulota ikká cúru. Fisor gín ar hoó no fore hoto tarikká ki goijjé de. Tóile social media ziín asé, Facebook, Twitter, ar dase BBC, VOA, RFA, wagaira wagaira ókkol ziín asé eriya. Lage de añáráre support goré falla, héndilla lage. Bekkúne mozalla paracetamol dol gorí estemal goré de. Bekkúne mozalla paracetamol dol gorí estemal goré de, onora só, Facebook hoó de íba 85 million manúic maijjé hoó de íba Facebooke duniyair mazé. Ar maijjé de yíanor proof loiyóre hítallai moddima yó goijjé, aijjó fáñci no óiye. Hé? Toi 85 million manúic duniyair mazé Facebooke maijjé buli hoó de, hé héndilla uggúa social media ye añárar hotá ekkán lekíle, Rohingyar hotá lekíle, aró ki hoór hotá amó sega, yián ibá óiye de ki, mani, hóor uggúa hotá, hóor uggúa hotá, keça hotá leikká de tuáñra iín en hoó Facebooke. Thank you, Opu. Riyaz Rahimullah. Tóile ki hoó de? Hoó de tuáñra iínoré ki leikká de? Amún sega leikká de, hóor uggúa hotá leikká de. Iín fori saá de ítarattú gaa uñta, louwe dhekka mare. Haçi féle. Facebook wagairar mazé hoto dóilla maincé, hoto dóilla ham ókkol gorér Rohingyalla, héçe Rohingyar bout bout platform ókkol. Hás Rohingyar youth generation, ehón youth zará asé, ham goróinna jowan ókkol zará asé, zará fori lekíyore, ene ya uggúa kelasor baáre giyé de hín no, ehón 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór, inor bútore hodún azur óiye de iskulot foriyore, zaá fora fore Rohingya tui de 10 kelas fora de na. Ar zai no faille uikká keén goríbo? Zeddúr zai fari eri. Muhammad Idris sáb, Eid Mubarak. Toi baden ziín niki asé, ítara ziín ham horos ókkol gorér, tarár demak ar dóilla. Foijjé de uwá, tóra bohút Allar mazé dud diyé, hítarar demak ar dóilla, hítarar leká ar dóilla, hí manúic salak. Tóile ítara gín beci follow goré social media ye. Zeén follow goré, endilla haçiyóre, account udda bon gorí di. Karon tor lekíle mottor, beci question goille mottor. Onora zará asó, social media cis inore apna buliyóre no buzíyo. Inore apna buliyóre no buzíyo. In honodin apna no. Social ehón soler Facebook wagera, YouTube, zeto dóilla asé eriya leká zuká gorí fare, video gorí fare, tulí fare, nelai fare. Iín zar zargín tar tar faida, kompani ókkol. Iín apna no. Faidar lai bóliyoré estemal goré dé cis yíanoré. Faida óibolla estemal goré dé cis yíanoré. Ar zaga yíanor mazé morok edde fúçok, kissú morok, kissú fúçok, kissú uçók, híin ítarattú honó forók noforé. Tattú faida ódde óile yían big point. Toi cis híinoré apna buzíle nizolla nuksan óibo dé sobse. Yían zanaitó mone hoór bekkúnoré, yían óilde bekkúne zano, hoói faro. Añárálla kiccú Facebooke 85 miliyon manúic maijjé dé héilla gom maincé añárálla aijjó ekkán atta atta no de. Ruáinga yó 10-12 lakor uore nuksan gorí diyé Facebooke. Sobut óiye dé yó 85 miliyon maijjé dé yían Ruáingar, Ruáinga maronor baade. Ruáingare nosol hótom karwai goronor baade. Toi arekkán cis, Ruáinga thaimodhoye attack goijjé en hoódde, Ruáinga thaimodho ezzon entekal óiye, ar Borma sorkarottú kessú no en hoódde, iín Borma sorkaror uore zodi point diyóre lekó, tóile onorar page yían héçe táibo. Zodi se Borma sorkaror uore sai kaunsi zara asé, ítarar uore attack di lekó dé óile héçe page ziyán tuliba, lekíba, foriba, híyan no táibo. Zara zara niki Ruáinga thaimodhottí ezzon manúic entekal óiye, moijjé en hoódde híyanoré éilla goríyoré leikké, hé cis híyan Facebookor mazé baci baci roiyé, Twitteror mazé baci baci roiyé. Zara niki no yían golot, Bormat, Borma sorkarottú en dase nuksan óiye dé, 10 zon, 11 zon nuksan óiye, 10-12 zon moijjé, e dase aró 10-12 zon, 15 zon dase gáil óiye. Gathi maijjé, fotót maijjé, iín zodi honó ekkán lekó dé óile, tóile tuáñr accountor uore dabba asé, tuáñr ID r uore dabba asé. Hítar ID r uore dabba gorar lombor tuñí, tuáñr lombor diyóre héçe register goijjó dé hétolla, lombor híbare ítara note gorí boi táke. Tuñí areggúa account kúllo, héçe yó tuáñr lombor ibá target. Tuáñr mobailor lombor zibá asé, híba target gorí raikké. Híba loiyóre zetúa kúliba kúlo goi, tuáñre sine ítara, lombor híba loi sine dé. Tuáñr Gmail híba loi sine dé. Étalla kiyal gora foribó dé cis, iín añárar no. Fari dé héddur komiti banai, háseton. Añárar muúntu uggúa Ru nam di raikké dé, ar ó uggúa nam di raikké dé Ru, Ruáinga, ítara híbare bicí noforot gorédde. Duniyai thíyaye yó, ar dase Bormaye yó. Íbare noforot gorédde kuffar ókkole, Yohud ókkole, Mog Borma ókkole. Toi étalla ílla uggúa zodi honó ekkán leká honó ID ttú uçí aiyé, Ru mari dile mottor, Ru dekíle ítara Ruáinga dé yían hoói faribá. Dui sair zone report goille mottor delete gorí fele aste gorí, yían ammu sagga hoói faribá. Toi ID uggúa táile yó tók, uggúa ID asé, asé dé cót roiyé, tóile ót no fa dikká. Ar uggúa ID loiyóre, híin tulí faro dé héndilla system loiyóre. Ziín hotá tulí faro dé héndilla system loi. ID ehón mobailor nombor loiyóre registry gorá foré dé étalla, tuáñr mobailor nombor loiyóre registry dóile híyo Facebook company ye hoói faribó. Twitter company ye hoói faribó. Lombor uddún forok ówa foribó. Leká forok ówa foribó. Híyan hé ID híbattú ziyán hotá muckilat hotá asé. Oinno koume tuillé buli tháriyoré no haçé. Rohingyaye tulíle mottor fóñti fóñti uitará honíkiye report goillé fóñti fóñti haçi de. Nozor raké. Hétolla hora leká ziyán asé, ziyán oinno koumolla bári foribó de hotá ziyán asé, leká ziyán asé, híyan héndilla ekkán, ezzoinna no, platform bono, 10 zon, 50 zon, 20 zon, 40 zon ham goróya, forólla, bekkín foróya. Zará foijjó, hítara, tuáñra join ó. Foijjó de hítara zodi automatic join ó gile goi, No fore de hítara lari no fari, lari félaibo. Noóile lari félai faribo. Juwain óiye de óile lari félai no faribo. Ekkán. Ar zará niki uçódde generation zará asé, tará zodi ekzon loi ekzon eilla platform bañdí táikko de óile, agor furan hodún manúic asé. Añára Ruáingga hotár mazé furan gaggúa en hoó. Beci deri zoban óite gaggúa aiyé de en hoitó saá de eriya, aibar hotá, híinoré Ruáingga hotár mazé furan gaggúa en hoó. Furan gaggú no, hítara yó bout larái goijjé. Lekin tuáñre tarár fóti cámil gorór mazé fothor gorí tuñí yó dagi ói zaiba goi. Hítara manúic dagi de né? No. Tará manúic dagi de no. Tará goríyoré bout age foóñiccói. Sit iyanor mazé tuñí foóñsi no faribá. Tuñí ekkán sistem banai, tuáñr sit bai tuñí foóñsoi. Hítarar gín hítara tók. Hítarar fóti tuñí estemal no óiyo. Tuáñr mainer dóilla, híbar mainar dóilla, agor furan maincór demak zin asé, hín ar dóilla. Tuáñr demak zin asé, tuñí ya teknoloji zobanar mazé fonná foijjó de, tuáñr demak ar dóilla, tuáñr uore tez beci. Furan zin asé, hín, uba, fattoror darai ore dar goijjil de. Fattor honnán, hóccilor darai no, añárar ret giya fattor asé de, hínor darai ore darail de, hé demak íba. Ehónor uore héilla no, ehónor uore micin neille, ret neille, 1 sekendor mazé 10cán 20án do darai felaibó. Yar foindor matá tez. Hétolla tuñí uggúa manúic, tarár bútore góli ore estemal ói no zaiyo goi, ítara tuáñre kúb loibolla, ítarar buddí banaibólla, ítarar fóti gulai ore tuáñre gul dibolla tuáñre kúb saibó. Aiyó, añárar fóti gólo, platform banai. Tuñí tarár feletor bútore góli ore adá felet no óiyo. Tuáñra youth zará asó, noiya foijjó de héndilla maincé, youth ókkole tuáñra felet bano. Tuáñra forum bano, tuáñra sistem bano, tuáñra age zo. Tuáñrar gáiye tuáñra gorí ore zo. Tuáñrar boc 20 bosór, hoçé 60 bosór zaloi ore ká milta, tuáñra hítara sistem loi tuáñra yó zo. Tar mane alok alok óito no, ham goríba de ekku dóilla. Ar song tuáñrar gán ekkán, tarár gán ekkán. Kucíc goró, Allaye beggúnoré toufik douk. Hás gorí ze bái ainde, giya ókkol comment wagaira goijjó, wallahi beci cúkuriya, mogorifor azan der. Toi incáallah, Allaye beggúnoré toufik douk, koumor ham goríbolla buli ore, añára yó incáallah onorar foti zetókkon foijjonto ziyata así, zettáram fari, zeddúr fari. Fet asé, duk gorá foré, fottí zonottí. Zettór fari kucíc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.